Michelle Rosen y Jonathan Langley. ¡Ronquido! Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido y vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... ¡Ronquido! Y Gato despertó. Vaca despertó, oveja despertó, cerdito despertó y todos los cerditos también. ¡Ronquido! Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ronquido! ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. ¡Ya sé!, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y... ¡Achú! estornudó en la oreja de Perro. ¡Ronquido! ¡Ya sé!, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y... ¡Bú! gritó en la oreja de Perro. ¡Ronquido! ¡Ya sé!, dijo Cerdita. Y Cerdita se acercó a Perro y... ¡Je! gritó en la oreja de Perro. Todos los cerditos también gritaron. ¡Je! ¡Ronquido! ¡Ya sé!, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormirnos de una vez. Entonces Gato hizo... ¡Miau! ¡Ronquido! Y Vaca hizo... ¡Mu! ¡Ronquido! Y Oveja hizo... ¡Ve! ¡Ronquido! Y Cerdita hizo... ¡Ay! Y todos los cerditos hicieron... ¡Ay! ¡Ronquido! Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó. ¡Cocorocó! Y Perro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato, Vaca y Oveja y Cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. ¡Ronquido! ¡Ronquido!